Дойдум хотойо Сунтаар хотойо дьоллоох аартыкка алҕаа кыайыыга! Ситиһиилээх оҕолорбутугар алгыс тылын этэр эҕэрдэлииригэр тыл бириэмис биэрэбит улууспут аҕа баһылыгар Анатолий Васильевич Григорьевка. Эдэ күндү оҕолор, бу биһи маннык Һунтаарбыт нэһилиэгин алын кылаас оҕолорун ситиһиилээх, үчүгэй үөрэхтээх оҕолору кытары көрсүһэр үтүө үгэскэ кубулуйда. Онон да дьэ быйылгы үүммүт 2024 сылга бу эһигини кытары көрсүһэн эрэбит. Манна иккис, үһүс, төрдүс кылаастар бааллар да. Вот. Онон дьэ мин олус үөрэбин. Биһиги аһаҕас микрофоҥҥа кирэбит. Олорбут билигин Анатолий Васильевичка биһиги аҕа баһылыкпытыгар бэйэҕит боппуруостаргытын ыытылыахтан саа. Ыам ыйыгар Сочи куоракка кыттан лауреат үрдүк аатын сүгэн кэлбитин Сунтаарым улууһун администрациятыгар барар-кэлэр үппүт өҥөтүгэр махталбын биллэрэбин. Таарыччы хайдах эһиги баһылык буолбуккутуй диэн ыйытыахпын баҕарабын. Бастан туран үчүгэй үөрэхтээх буолуохтаахтар, билиилээх буолуохтаахтар. Уонна бастатан туран дьоҥҥо-сэргэҕэ, нэһилиэккитигэр, улууспутугар үчүгэйи үтүөнү аҕалар баҕа санаалаах буолуохтаах. Аата Михайлова Элита, мин тоҕо үлэһит буолуохпун толкуйдуу иликпин. Сунтаарга ханнык үлэ көрүҥэ саамай тиийбэтий? Эн турар боппуруоспутун ыйыттык. Билигин биһиэхэ быраастар тиийбэт. Быраастар тиийбэттэр уонна хомойуох иһин кэллиҥки бириэмэ учууталлар тиийбэт буоллулар. Онон дьэ толкуйданаҕын, быраас буолуоххун баҕараҕын дуу, учуутал буолуоххун баҕараҕын дуу? Үтүө күнүнэн, мин аатым Ефремова Диана, Сунтаардааҕы оскуола алын сүһүөх төрдүс ийэ кылааһын үөрэнээччитэбин. Анатолий Васильевич, мин эйиэхэ маннык ыйытыылаахпын. Эһиги маҥнайгы учууталгыт ким этэй? Билигин кинилиин сибээстээҕит дуо? Мин учууталым Ирина Алексеевна Петрова диэн. Олох мин дьоллоох киһибин. Кини курдук билиилээх, кини курдук оҕолорго үчүгэй сыһыаннаах киһи учууталга мин бастакы кылаастан кини үөрэммитим. Дьяконова Сунтаар улууһун алын сүһүөх төрдүс А кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин эһиэхэ биир ыйытыылаахпын. Миигин көрөрдөхпүттэн эбээлээх эһээлээх көрбүттэрэ, харайбыттара. Кинилэр сүбэлэрин мин истээтим, билигин да истэбин. Эһиги көрөрдөххүтүнэ эбээлээх эһээлээх этигит дуо? Кинилэр ханнык сүбэлэрин саамай өйдөөн хаалбыккытый? Молодец, Мин дьоллоох киһибин, ийэлээх, аҕалаах, эһээлээх, эбээлээх Онтон кыра эрдэхпиттэн мин эбээ оҕото. Эбээҕэ иитиллэн, иитиллэн хайын аайы сайылыкка таххаммыт эбээ туһайылыгар тахсаммыт онно сүүрэн-көтөн, оонньоон, көрүлээн, онтон арый улаатаммар онно көмөлөһөн уонна дьэ эбээ мэлдьи этэр этэ. Эн хаһан баҕарар дьоҥҥо үчүгэй эрэ баҕарар буол диэн. Күндэйэ орто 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 оскуола төрдүс кылаас үөрэнээччитэбин. Мин ыйытыым: Кэмпиндээҕэ кэлбит бизоннар төһө элбээбиттэрий уонна туох суолталаахтарый? Бу өттүлэригэр ити бизоннар бу биһиги сирбитигэр бааллар этэ. Онон кинилэр манна кэлиилэрэ төрүт бэйэлэрин дойдуларыгар төннөн кэллилэр. Анаан көрүҥ, оччо сылланар өттүгэр ити бизоннар манна сылдьыбыттар. Онтон ити сүтэн хаалбыттара, онтон ити биһиги аҕалтаатыбыт. Онтон ити сыала-соруга диэн төрүт бэйэлэрин дойдуларыгар кэлиэхтээхтэр, онно үөскүөхтээхтэр диэн уонна экологическай хайысха. Анатолий Васильевич ыытыылаахпын. Эһиги оскуолаҕа үөрэнэр эрдэххитинэ ханнык предмет хаамай үчүгэй этэй эһиэхэ? Мин хаамай отон кыра эрдэхпиттэн физкультураны сөбүлүүбүн. Дьикти физиканы сөбүлүүбүн. Уонна хаамай өссө биир сөбүлүүр омук тылын сөбүлүүн сөбүлээн. Түбэн төрөөбүт дойдубар күнүйэн сылан мичээрэн Таптыыбын айылҕа тылларын Дьүккүһүм мичийэ үөрэрим Кэрэтиэн дойдум сунтаарым Кытаралга сибэкки чэлгийэр Сүрэхпин үмүттэр дьолуттан кэрэтиэн мин дойдум сунтаарым Меня атым Милана Дьяконова. Бу глобалын көрүстүм. Бу үчүгэй ыйытыылары биэрдилэр оҕолор. Ну, туох үчүгэй тэрээһин буолла. Хата Һунтаарбыт хайдар эбит инникигэ. Площадкалар, площадьтарын, мостын туттуллар эбит. Һунтаар баһылыгар Анатолий Васильевичка уонна бу Һунтаар администрациятыгар бу оҕолор уонна учууталлар ааттарыттан бэйэбит төрөппүттэр ааттарыттан махтал тэриллэр маннык сыл аайы сүбэ тэрээһин тэрийэллэр. Үтүө күнүнэн мин аатым Андреева Нарыйаана, мин Дьаархан орто интернат оскуолатын үөрэнээччитэбин. Мин баһылыкка вопрос иһин биэрдим, подарок грамота ыйыныллым. Онно мин аһары астынным миигин. Манна иһигэр минньигэс тэрийин сыталлар.